Күндү биир дойдулаахтарым, бүгүҥҥү күн туругунан, ол аата муус устар 104 күнүгэр Ньурба оройуонугар 105 киһи самоизоляцияҕа баран олорор. Сэттэ киһибит бу изоляция срога бүтэн таҕыстылар. Бу бүтэһик хуткаҕа икки дьахтар аймахпыт перинатальнай центрда Дьокуускайтан кэллилэр. Үс Омскай куораттан кэлбит студеннарбыт Дьокуускай куоракка бэйэлэрин квартираларыгар самоизоляцияҕа бардылар. Бу муус устар ыам ыйын уонна бэс ыйын уонна от ыйын бастакы күннэригэр дылы биһиги оройуоҥҥа 31 оҕобут армияҕа сулууспалаан демобилизацияланан кэлиэхтээхтэр. Бу оҕолор төрөппүттэрин кытта билигин кэпсэтии бара турар. Роспотребнадзор бу Ньурбатааҕы халааты салайааччыта Галина Михайловна уонна нэһилиэктэргэ нэһилиэк баһылыктара төһө кыалларынан Дьокуускай куоракка условиялаах буоллахтарына, бу оҕолор бутонно хаалан самоизоляция бардыннар диэн. Так, билигин буоллаҕына Роспотребнадзор халаатынан Биһиэхэ федеральнай Бүлүү суолугар кэлбит суол тутааччыларбытыгар бу кинилэр бириэмэтэ кэллэҕинэ бу Саха строй, Саха дорога үлэһиттэрэ уонна Риг Бүлүү автодор дьонноруттан бу эмиэ анализ ылыахтаахтар. Бүгүҥҥү күн туругунан главнай врачпыт Наталья Николаевна этэринэн 200-тэн тахха бу анализ бэрилиннэ. Бу бэҕэһээ биһиэхэ нэдиэлэҕэ биирдэ эрэ Дьокуускайга көмөлөтүнэн сибээс баар. Бэҕэһээ уон сүүрбэччэ анализ барда. Ол иһигэр бу кырдьаҕастар дьиэлэрин үлэһиттэрэ уонна Ньурба оройуонун оперативнай штаб бу чилиэттэриттэн, ол иһигэр мин бэйэм анализ туттардыбыт. Так, уонна оттон билигин даҕаны биһиги Роспотребнадзор Ньубатаҕа халаатын этиитинэн биһиги кимнээхтэн анализларбытын билигин чуолкайдыы сылдьабыт. Ыаллыы сытар Хунтаар оройуонугар бүгүҥҥү күн туругунан 10 Бу ырынгы диэн эмиэ Бүлүү суолугар үлэлии кэлбит бу вахтовай рабочай истэригэр 10 киһи бу ыарыынан ыарыйда. Балары бу Хунтаардаҕа оперативный штаб уонна республика оперативный штабын дьаһалынан Хунтаарга бу балыыһатыгар сытан эмтэнэллэр. Ити баахтабай бөһүөлэккэ, Кутана нэһилиэгиттэн үс биэрэстэлээх баар вахтовай бөһүөлэккэ биһиги республикабыт баһылыга Айсен Сергеевич уурааҕынан карантиннай карантин биллэрилиннэ, полнай хабылынна. Та бүгүҥҥү күн туругунан республикаҕа 137 бу коронавируһу кыдьыбыт киһи бар билиннэ. Кэнники бу Дьокуускай куоракка Айсен Сергеевич бүгүн 2 чаастан видео хивээс нөҥүө улуус баһылыктарын кытта мунньахтаата. Ол онно кини этэринэн бу сама кэнники тахха турар бу положительный анализтар бу предварительно контактаспыт дьоннор самоизоляцияны тутуспаттарыттан диэн бу хыстыһыы барда диэн бэлиэтээтэ. Улуус баһылыктарыгар хорудах биэрдэ. Миэстэтигэр бу обсерватордарга күүскэ болҕомтону онно сытар дьоннору хонтуруолга уонна бу тутуу тэрилтэлэригэр кэлбит тутааччыларга эмиэ олорго күүстээх болҕомтону бу уурарбытыгар туһаайан эттэ. Бу биһиги республикатыгар уонна целом дойду үрдүнэн муус устар 30 күнүгэр дылы оһуобай режим биллэриллэн турар. Онуттан биһиги кэтэһэбит, бу кэлэр ый ыам ыйыгар биһиги дойду президена Владимир Владимирович Путин дьаһалларын. Атаак барыллааһын быһыытынан бу ыам ыйын бастакы күнүттэн бэһис чыһылааҕылы выходной, ол кэнниттэн 6, 7, ахсыс үлэ күнэ, тохсус, онус, он биирис чыһылларга Бу эмиэ өрөбүл күннэр, бырааһынньык күннэрэ уонна 12-стэн барыллааһынан үлэлиэхтээхпит диэн. Но гинеман билигин дойдубут президенин дьаһалларын кэтэһэбит. Онон күндү биир дойдулаахтарым эһиги карантиннай миэрэлэри, дьаһаллары тутуһаргытыгар ыҥырабыт. Ньурба улууһун оперативнай штаба бу уонна нэһилиэк иһинэн тэриллибит оперативнай штабтар, туһааннаах специалистар, туһааннаах надзорнай органнар Ньурба оройуонугар бу коронавирус инспекцията киирбэтигэр бу хонтуруолга тутан олоробут.